Mi man ding laituite pen hau. Sum hau. Mipil zong tam ei ve laituite bang pen. Sum zong tam, mipil zong tam maw. Tua inah hih man leng sum tua zah tawh kitansak ding ci. Tua na lunggulh man uh a man hi lel dia ken ko maw. Tuna a galkap di lian bang hi len ve. Na nek tawm di nangawn uh zong huhna na ngen ngen ve uh a. Lut a lut lo, a ut lote lut lo hi lel e tua. No gal lelh ding, no cikmah hun a zo ngei lo ding, no gal lelh kuan a, Zomi khangno khempeuh in Kawlgam galkap sungah, Kawlgam galkapte do huan ding cih khawng no a thau kicing nei maw? Ahih kei leh no dan a mi hai lo e. No lamah mi kai khin in, no lamah mi hong lut khin leh amau sih ding ut lo. Ko hong deih lo tampi tak om e. Ko hong deih lote pen hong kai gawp hi leteh. Bang a le, a lungkimte lut ngeingai di lele a, tawlai i utte, a sawl kham zawh lo a zawh a lut khangno tampi tak om e maw. Tua a lungkimte lut di, tua nga no hong deih lo, no hong support lo. Ko le ko, ko i gam, ko i huangah om mi khat pen a te a damah, mate, nong kaih uh le tua pen ma a la sangah a suk zaw hi ta. Ma a late bang lolo se chi ni ca, i ut zaw, i ut kei zaw, i kumpi hi lai inah. Amah hong kai le bang be on, hong kai hi inah. Tun Zogam ah a no pen ana om lo pipi. A no pen hong deih a om a, hong deih lo zong om, hong deih lo teng nong kaih le pen tua pen bel dictatorship mate tua i dodo, i dodo, i deih loh mahmah, Sakasa te tawh a kibang hi cih pen phawk kik ding kisam. A mi i ngah theih nadingin ah, ukpi vai takin ah, neihna tawh bantang kaih dingte hi lo hi hang a. Eite pen amau i ut theih nadingin ah thugen dingte. Amau a zol a kul le zol bawl ding, khem a kul le khem zaw ding. Ahi zongin ah thuneihna tawh bantang pan a kai a galkap lutsak dingte hi lo hi hang cih pen i phawk ding nakpi takin kisam hi. KS Legend YouTube channel panin ah hong muak kik ing ei le maw. Tuni March kha 28 ni in ah Zogam sung thuthang pawlkhat le hih PDF Zoland te in ah a mimat vai tawh kisai in ah muhzia tuamtuam a kigenna a video pawlkhat zong ngaihsuk khopna nei ni maw. A masa in ah hi le pen ZRA te in ah hih PDA te a kap tungtang in ah Anlang khuamite CNA te tawh kipawl in ah thupuak simsim om a cihte pen, tuni in ah a nunung pen warning piakna maw, ong nei kik leuleu hi. Hih tawh kisai in ah genna hi le pen Anlang khua sung makai pawlkhat na gamtatnate uh ong kiancik ahih manin ah thumang lote action ong kilak ciangin ah khasia kei un ci in ah a nunung pen warning piakna March kha 27 ni in ah ong neikhia uh hi. Tua hi in ah tu laitak pen Zogam sungah kipawlna ci ding maw, group tuamtuam mate, galvai, savai pen tam mahmah in ah mipite pen a lang le lang pha lua cih om se lo in ah i kidop siam mahmah ding thupi mahmah hi. Langlek lua, langkai lua in ah na i sep tak ciangin ah a langkhat lam cih bang kitam kawikawi mawk ahih manin ah kimuhkhialh pen baih mahmah hi. Tua huhau hangin ah hih gamvai hangin ah pen Zogam sung pen mipite mun dangdang sangin ah pen a kihehpih huai zong suak hi. Mun dang a tamzawte pen amau mipi galkap mate PDF ahi zongin ah, minam galkap ahi zongin ah, tua le galkap SAC nam nih hi ziau in ah, ei Zogam cianga tua gel bek hi lo. Minam galkap tawh, minam galkap lo tawh thautawi nengneng li le nga bang kiom mawk ahih manin ah pilvang taka i omdan i siam mahmah ding zong thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah PDA te in ah pen ZRA te i busim zawh pen Tedim gam huamah mipite tungah zaksakna ci in ah amau i official page panin ah lai hong suahkhia uh hi. Hih tawh kisai in ah bangci dan in ah lai hong suahkhia uh hiam cih leh Tedim gam huam sungah galgim hong nam mahmah ta ahih manin ah mipite pen i kitelkhialh loh nadingin ah March kha 28 ni a kipan in ah Kawlpi Tedim Tonzang kikawmkal khualzinte pen ID card maw matpongten i puak kim ciat dingin ah i kitheisak hang ci in ah PDA te lam panin ah suahsakna hong neikhia uh hi. PDA te in ah hih bangin ah mipite tungah hih bang galgim nam mahmah ci in ah hong zaksak theih nadingin ah amau bang na hong sep sawm hiam, amau kua muang a bang thu le la hong gel sawm hiam cih bel a kithei lian lo maw. A diakdiak bel amau pen a paisa in ah CNA le kipawlpih tuamtuamte a muan manin ah hih bangin ah zong hong pulak hi in ah, hih PDF te i kiphualsatna ZRA te i simvai tawh kisai zong pen Zo mumung a heh mahmah hi in ah, na thau matte uh ZRA te in ah na pia kik un, na piak kik kei vua leh CC in ah hong kap ding hi ci ahih manin ah tua dungzui in ah pen CC te in ah ZRA te a kap sawm maw, ahih kei leh a Tedim naihuai ah gal bawl sawm hiam, Tedim kap sawm hiam ci mai ni, tawpna ahi zong bel Tedim kap pak ding bel tu Tedim bel uphuai sam kei in ah a thuai genna hi in maw. Bang hangin ah PDF te in ah hih bangin ah gal gimnam ci thei hiam cih a gen nuam hi zaw hi hang. Hih tawh kisai in ah Zogam sung tu laitak mi matna tawh tu in ah gal gimnam mahmah kici toto zel in ah mipite pen a kihehpihhuai thei mahmah hi. Bang thu le la teng zong hong om to diam cih zong pen hong lungluthuai to mahmah in cin maw. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah Muizawl khua ah zawhthawh thu tawh a mat uh mi lite pen kum cing nai lo pasal mi nih kihel hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih a matte uh pen March kha 24 ni, 25 ni a mat uh hi in ah mi li a matte sung panin ah kum cingsa mi nih le kum cing nai lo mi nih kihel hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih a matte sung panin ah Lian Za Nawl a kici kum 18 hi in ah, tua khit tak ciangin ah Lang Khan Kim no kum 16, tua ciangin ah Thang Muan Khai kum 14 le Bia Liam Tuang kum 18, hih teng pen PDF Zoland te in ah a matna sung vuah a kihel mi li teng ahi hi. Tua ciangin ah Kaptel khua a lutna tawh kisai in ah pen amau hih Kaptel khuami khuabup sung mate kimuhkhopna Teltui Von Hall ci-in ah tua sungah pen kimuhkhop theih nadingin ah March kha 26 ni-in ah amau meeting mate thu kikupna sapna zong nei kawikawi uh hi tuak hi. Tua thu tawh kisai in ah bangci bangin ah laisuahna neikhia uh hiam cih leh i gamvai omzia tawh kizui-in ZFzo PDF Zoland te in ah i khua panin ah veng khat panin ah khangno mi nih ta training kah dingin ah hong ngen uh ahih manin ah vai thupi mahmah khat kamkup ding nei hi hang. Pelh lo in ah pawlpi sungah church senior pastor a kipanin ah pastor om teng hi leh, pastor om teng le pawlpi upa teng hih vai lianpi kikumkhawm a nong pai nading uh zahtakna lianpi tawh kong sam uh hi ci-in ah amau Kaptel khuabup mate pawlpi tuamtuam panin ah kikupna nei dingin ah hih bangin ah March kha 27 ni zingsang lam nai 6 le lang pawl in ah geelna a nei uh ahi hi. Kaptel khua pen a beisa hun in ah Laitui a lut ni a zing ciang mate 25 ni in ah a pai phei uh hi tuak hi. Tua hi in ah pawlkhat ten ah mi nih man pah a ci zong om maw, hih tawh kisai bang kicial lian kei in ah ahi zongin ah tua laisuah dan i et tak ciangin ah Kaptel khua bel mi matna nei nai lo. Veng khat panin ah mi nih ta ngen suak in ah hih Kaptel pen veng sagih maw veng giat maw khat hi maw ka theihkhelh kei leh. Tua in tuat leng bel a mi 16 kim mate mi 20 kim ci mai ni. A ngen uh suak hi. Hih tawh kisai in ah amau lam panin ah bangci dan in ah kalsuan to diam bel kithei lo a paisa Laitui a pai lai uh pen pawlkhatte gen a pen hih dan man a mimal ngen in ah ahi zongin ah makai tuamtuam ten ci mai ni, i Laitui a makai ten ah ko i sap theih mate, nang pen va kihe lo cih bangin ah zawhthawh thu tawh sawl theih zong om hi lo. Amau a lut nuamte lut ding, kham thei hi lo mate. Ko aana panin ah aana tawh pen hih bangin ah sawl lo ding hi ung. Amau kizawh dan hi ding hi cih bangin ah a gen uh tak ciangin ah PDF Zoland ten ah tua hi leh ci-in ah a khua sungah va pai uh in ah mi pen a ban mah tua hi ci-in ah zong a genkhia om maw. Tua hi in ah tun Kaptel khua zong hih dan in ah a vengveng panin ah mi nih ta cih bang a ngen uh hi in ah bangci bangci a hong tung diam cih bel thu le la bel kiza nai lo hong suak maw. Hih tawh kisai in ah khat in ah a genna ah ahih leh pen PDF Zoland thautawi ten ah khangnote pen galkap dingin ah hih bangin ah na mat uh pen na sepnop masak velval uh ahih kei a leh pen sem dah lel un. Mipite in ah nuam kisa zaw hi. EAO hih mualtungmi thautawi tuamtuamte in ah mi a lak leh pen amau a la uh hi ziau, ei tawh genteh thei lo. Amau minam galkap hi a tamzawte. Minam thautawite in ah galkap ding a lak uh leh amau minam a van ding mate gam sung humbit dingin ah nasemte uh hi. Zakhaite hi zongin ah TNLA te, MNDAA te, KIA te pen amau PDF hi lo, minam galkap ahi uh hi. Hihte tawh kitehkakin na gen uh ciangin no pen minam galkap hi lo na hih maninah amau tawh genteh theih ding zong thu om lo hi cinah zong muhzia tampi tak om maw. Tua hinah hih dang thu le la i et tak cianginah PDF Zoland te pen amau minam galkap dan khatinah tuinah hong kiheito ci leng zong kikhial lo ding maw. Hih dan i et tak cianginah amau pen Zogam sung khempeuh mate Tedim Tonzang huam gai inah thautawi khat bek a ding tawh kibang maw, hih banginah mi a ban mat uh i et takteh. Zogam sung i cih Tedim Tonzang kigawm inah seh lisuah seh khat sung khawng beka om hih PDF Zoland tenah hih banginah mi hong mat tak cianginah a kikhasiat mahmahna pen amau bek thautawi hi lo, amau bek thautawi lian pen hi tuan lo uh hih maninah tua huhau hangin a zong pen hih bang nasepnate a kisang zo lo lo mahmah ahi hi. Hih Zakhai lam khawng zong pen a kisang zo lo thei mah kha ding. Ahi zongin amau thautawi khat bek, lawng khat bekin a pai uh ahih maninah kuaman zong kigensia ngam lo mate. A gensiat nop hang zong lah ahi ding mah lah kici to inah, tu inah PDF Zoland te i mimat vai pen ahi ding mah a kicih theih lohna pen thautawi pen khat bek a om loh maninah hih banginah buaina a hong piang toto ahi hi. Tua cianginah Dimpi khua zong khangno pasal matna nasia takinah PDF Zoland tenah March kha 27 ni mah inah zong va nei uh hi tuak hi. Hih a matna tawh kisai inah pen mi 40 bang a tawm pen man kha ding uh hi cinah zong kitheikhia maw. Zoland tenah mi matna tawh kisai inah pen khua tuamtuam paninah kaikhawm kawikawi ding cih kithei to ta ih maninah khangnote pen a hih theih zah unah gamlak a bu ahi zonginah zinkhia mai cih zong mate mundang a pai cih pen a tam mahmah ahi hi. Ahi zongin tu laitakinah amau Kawl lam paina ahi zonginah mate diakdiak tua lam pen amau i gei omnate i nawk luat het lo ding zong thupi kha ding maw, i tai veve a leh. Tua hin amau i gei paninah zong ong man kha thei veve ding ahih maninah a tai i hih leh zong lo lam khawngah om phot zaw inah mate amau i gei khawng nawk leng pen ong kiman kha thei veve ding ahih maninah a tai i om leh pen pilvang takinah om ding zong thupi kha in cin maw. Tua cianginah ZRA le Zo Soh Zomi inah hih PDF le ZRA le vai a kigen, a gen tak cianginah kikap ngei dingin a bel um keng ci maw, hih ZRA le PDF Zoland pen sisan khat zong i hi inah minam khat a kibang, pau le ham zong a kibangte i hih maninah a kikap ciang dinmun bel kitung pakin a bel up lo, um lo ahihnate zong genkhia inah policy mahmah zong pen kibang lo mate. ZRA le cianginah Zogam sung koici leng khangto ding, koici danah minam picing ei le ei ki-uk thei ding cih ngimna lamah pen ZRA le pai hi inah, ahi zonginah PDF Zoland pen tuni tan ciang ci nei mailam bel thei khanginah Zogam paninah SAC te do khia ding, tua khit tak ciang ei le ei inah ki-ukna ngah ding cih masak zaw hi inah, ZRA le te cianginah a galkap do ding hi masa lo zaw mate. Galkap ahi zong ahi kei zonginah ei le ei din zawh nading, minam picing khat suah zawh nading cih ngimna hi zaw hi inah, ong sawtsawt leh Tedim zong pen PDF inah ong la zo bangin tuat leng pen amau PDF Zoland le ZRA le te pen a thukhun a kibang liat lo hanginah paizia pen a lampi bang hileh a paina ong kibang ta ding ahih maninah mailamah ong kigawm thei uh diam, ahih kei leh Zoland te pen khawl zaw ding hiam, amau pen galkap do ding beka a piangkhia uh hi phot ahih ciang maw, tuni tan ciang mailam a bel ko minam galkap in a ding nung cin a lai suahna ong neih kik ding uh bel upmawh huai zaw tham cin i a khawl ding uh sanginah tua dan hi inah lawng khat a i din theih tuan kei leh pen galkap Zogam sung a bei zong kilemna daihna pen mipi tenah a kingah ngei lo ding dinmun ahih manin thautawi tenah mailam hun saupi en a a om ding uh pen ong thupi mahmah ding hi. Tu inah a banah hih PDF Zoland te i mimat vai tawh kisai Pu Lian i genna hi zonginah, DDM i genna hi zonginah muhzia tuamtuam a kigennate ngaisuk khawm ni le maw. He nak suak hoih tak e. Muh nop lo tengteng kimu kha den kei. Facebook sung lut nak le khatvei kaito leng PDF Zoland ten Laitui ah galkap ding mi man ci. Kaito tua dan bekbek, tua dan bekbek. Tu sung teng a video zang dang khong nui mu nuam ve. A tua bekbek hong tang suak kei, ka he nak suak taktak e. A Zoland te zong a gal tuat Laitui te khong bang pen Zoland tha pia hi lo pi a, Laitui khong a gal, na galkap dun a khuanuang. Amau nidang pek a galkap a deih, galkap ukna sungah nuam a sa, a khuazang uh a me tang ma khia liang hi ei. Zoland thapiate hi kei ei. Zolandte hong thapia, hong thapia nuam dek kei va kei. A tua laka a galkap di va zong va khon kua un ma vak ci no ua le Zolandte. A ut ding bel ko khuate ut ding e. Ko khua no tha hong piate, no khua Zopi dia Zoland a deih mahmah. A sihpih ngam ngiatte kiangah na galkap di khon ding e. Ko khuapihte bang hih Malaysia omte bang dawmsan lo e. Kei bang hai mu liang. Maw, ken zong na pi muh tuan lo ka khuapihte bang. A man taktak a ka gen. Amau kei hong hai mu liang. Ken la amau pi muh tuan lo. Gamvai a kipat zong ka khuapihte zong tawh ka kilem zah dih zong kilem lo. Maw, khuapihte lak ka zong ka hawh ciang zong. Hia tengah zeta le bupa hong pai ei. Hong neu mu mahmah. PDF a sihpih ngam zah sena a pang hi na. Tuate khong khon ding e. Ka khua ua pai ut lai ko khuapihte khon ding e. Ka khua zang ui e. Ka siang e na PDF Zoland le zeta le vai lian bang tawh ka khuapihte tawh kisia dikdek khin ing e kei bang e maw. PDF le Zoland vai bekbek tawh ka khuapihte tawh kam kingialna tam mahmah khin ta ing e. Ka lawm ka gual zong tawh. Tua dan in ah Zolandte zong no tha hong piate kan ve uh a. Tua tengah mi man ding a, tua laituite galkap nidang bek a, me dang a khia khia a mang. Laituite khong a me le ta hai a bak hang, a bat pung mawk hang, nang 70% a tei zaw dih laituite. No 70% in tei zaw in ci. Thukhat ban dong hih dan a mi na matmat uh bang pen a galkap ding a zaw dei zong na hi lo piu ken bel a man tau gen suk lel dia. Mi man ding laituite pen hau, sum hau, mipil zong tam ei ve laituite bang pen. Sum zong tam, mipil zong tam maw. Tua in ah hih man leng sum tua na tawh kitansak ding ci. Tua na lunggulh man uh a man hi lel dia ken ko maw. Tua na a galkap di lian bang hi len ve. Na nek tawm di nangawn uh zong huhna na ngen ngen ve uh a. Na thau vui na thau tang man di zong na nei lo piu. A thau di nangawn zong na nei lo piu. A kicing in. A tua kawmkal ah mi man cih pen mi a thei lo ten a galkap, a Zoland galkap a lut takpi di lo poisa kei lai. A Zoland galkap a lut takpi di ong tan leh cih lungsim bekbek tawh Zo mumung kuat zang e no. Zo mumung kuat, Zo mumung dan lian nei ve uh tuna. Zo mumung zong Tonzang a sum nei pia nei, hau pia nei a cih ta teng man. Zeta le te tawh kipawng teh dalan hi uh teh cih sum tawh kitansak. Tua dan sena hi nei ve uh a. A man taktak e Zolandte. Kong gen sena zo ka muh dan a kong gen a. Nek ding om lo. Gamdang a te in ah ci. Tuna zong a galkap na khon khon uh na gal do ding koi a om ei a. Kum tua tan a thuam mual nung mah la pan ci bang. Kong siang ngen siset Siyinte, Sizangte do zah lang dong do nai kote. A mi a le tam ci taka tam. Sizangte, Siyinte khong bang pen mi tawm cik lik bek e. Amau dal zo lo teng hong let suak tok teng zong nang zo lo lai veu cin. Video khong gal zah ia teng a pai e ci khong a lai a ten lai. Mai cu moi mama. A galkap in zong do zong ei lo pi, om i chet lel ve ua. A Zoland min tawh om i chet lel lau ci zo bangma ci ding zo. Hi zah na min uh sia lo ding. Ka sim ngen a. A no a galkapte sang suk zaw. No galkap uk sung ut lo ci, no tuna no ana dan khat a paisak nuam. No kumpi ding hi leh, no Zolandte ci khang PDF te kumpi ding hi leh. Ka siang ngen. Ka mel thei ka u ka nau, ka nu ka pa, ka sanggam. Gamdang a kai mengmeng ning e. No i uk sung lian hi ding a om ding hi leh. I gam i lei a. Ka siang ngen siset. A galkapte uk sung lai nangawn a gal tai lo. Gal hisa naingan zi hoih lo cina. A galkapte dong do ei lau hang ei tai vak hang ei ci kuama om nai lo. PDF den do ei ci gal tai ci bek zang. Ngaihsut tang mahmah sam. No thang pite khong na galkap tu na man man ding e. A tua laitui a galkap thapiate a Zoland ten man ci limlim lo. PDF ten man ci limlim lo. Mi nih pha in ah veih pek kisiat zo lo a cih tawh kibang lel uh teh. Ka hehsuak gamvai zaw gen nuam nawn hi kei bang aw. Ka Facebook kai to leng tua dan vek. Zoland-te in ah Laitui mi man cih bekbek. A dang et di dong om lo, ong paw lo, a tua bekbek ong paw den kei. Ka hehsuak mahmah. Thuman gen leng mi tampi tak ong mu dai. Ken pawi sa lo. Hih Malaysia zong a zo, a kizo leng sak mahmahte zong hoih takin na kidawm lai bo. Ka siang gen a ong tam paupih nuam lo bek kei ve. Thu khong phuakphuak se lo. Maw, na theih nop taktak uh leh. Ko zada le te no dan a thu phuak dih dong hi lo. Ka muh dan uh le ka tuak dan thu a gen hi na. A no a zada le tang muh dah kei, sih muh dah kei. A kua mi, a kua sa, a kua mihing ci zenzen no a. Hih Malaysia omte bang. Hih Malaysia te bang sam ve uh a Zoland te na. Hih Malaysia na Zoland te uh. Zoland din sam bo. I Tedim gam ah Zoland din sam un la hih Malaysia Zoland teng. I Tedim gam ah PDF Zoland din sam leu cin hih Malaysia na Zoland teng uh. Zoland din sam bo. Nua kong ci sa mah bang a. Hih Malaysia te Zoland. A mun a te Zoland. A ci mah bang. Na Zoland teng uh sam ve uh a. Tua den a kong cih tak a no sum deih man zong hi lel in a. Siang gen ziau leng. A galkap bulphuh khawng a mi man. A gal a bang do nuan tuan di no a. A no a galkap hi zah tak a om in a. A Zoland. A PDA. A CDF. Tua teng pan CN. Tua teng i Tedim gam teng, i Tedim gam ah om khat in om leu cin. Tho na leng ong lut ngam kei va kei. No, a phual, a mun tuampa sum dokdok nuam. PDF limlim pan thupi ka sak, CN te bek hi thupi ka sak. Man ta kong gen sisep. Na le lim sep pen pau vet lo. No. Thuam mual a mihai khat. Niang lam cin. Manin. Vompi sa ang man bang a. Kigen a wau na mau zum thei lo mo no. A haipi lai tua zong. Vaisa mahmah ei le i khawng tua banga kivik dih lo veng maw? Na galkap takpi dih na deih uh leh ka khua uh a pai, ka khua zang uh a PDF Zoland a sih panpih ngam hi na, tuate a pai ka khuapite uh ka la bo. A man ta kong gen hi. Ka khuapite in nong za le zong poisa ka ngei. Hi Malaysia ka pu Santa-te khawng. A tu takpi kei zada le ka pan pen ong zada, ong sih muh dai ta zen ei. Tua dante na PDF tu la ve uh a. Ken bel gamvai gamvai ka pute ka pu, ka pite ka pi. Ken khen tua dana khen sitset e. Gamvai le gamvai a pu tu ya kingial ding hi le. Kei panpih, kei panpih. Ama panpih, ama panpih, kei ama panpih nong kaisak lo ding. Aman zong kei, aman pe a zada le ka tha ka piak pen zada limlim e. Ken a zo le a tha piak pen zada hi lo. A siang ken a. Tua dan dong tak e, ko khuapi ka nai huaite zong tua dan a piang. Hi Malaysia ka pu Santa mang. A ong muhna ong mudah mahmah hi bang. Ai a tu kaina le tai tuan kei bang maw. Ci dan khat ci na. Tua dan e, gamvai, ka phong song. Zong a gen a gen nuam nawn lo hi bang a. Lem to zel lang, paw zel zel ning ta e. Gamvai khawl phot ding cia ka song phiatsa hi na, nasep vai bek buaipih ding cia ka song phiatsa sitset hi na. Tua zah ci phot ni. Ka lawm ngaih nun thei leng tawng kha in teh. Hello. Live kik dih nei khua hun hoih. Ena, ka vei mahmah tu tunga bang thu gen nuam i hiam cih leh, ka sanggam, ka sisan, ka mipih, ka laigui zom, Laitui khuate maw? Laitui khuate thupi ing sa ing. Laitui khua nu le pa kahna pen Zomi nu le pa khempeuh i kahna aw ahi mah bangin ah, Laitui khua bek i kahna khitui luanna sa lo ding hi hang. Tua hi mah bang sisan khat minam khat i hih leh Laitui khuate kahna pen Zomi bup, Zogam bup i kahna aw tam ahih mah bangin ah tuni in ah Laitui khua a sandah piahte ahi zongin ah thupi ing sa ing. Bangbang lungkim lohna i neih leh bangcia peace taka sandah piah theih pen leitungah Geneva Convention hi lel in ah khelhna om lo maw, kibawlsiat theih thu zong om lo. Tua hi mah bang tua peace taka sandah piahte a susia, a bawlsia, a lungkhamsakte pen kumpi democracy gam in ah taya lo hi cia a gen ahih mah bangin ah tuni in ah bangbang in ah Zolandte in ah, Zolandte zong i mi hi mah ei. I minam galkap hi, ahi zongin ah nidang pek a Zogam sungah gal le thautawi khat bek om ding i cihcih i buaina tun hi ta ei ve. In ZRA te la ei mi hi ei, Zomi mah hi ei, Zolandte zong ei mi mah, PDA te zong Zomi mah. Ahi zongin ah Zomi gam khat sungah thautawi hizah om hi mah bangin gentehna galkap palik cia kikhen lai sam lo maw. Tua mah bangin ah galkap deih kuamah om tuan lo. Ahi zongin ah i dodo hang hi ciang tung zawh nading lah om tuan lo maw. No tua Iran ten fake news dan a hih hih mah banga no na kithawithawi uh hanga kuan man hong um lo maw. Tuni post khat ah ka muh bang Laitui khuami ha khat in ah tua Zolandte i galkap kaihna suan na ut kei vua leh Kawlgam galkapte kiangah na vek un lut khin un cia heh taka gen se maw. Cih dan hi in ah a Kawlgam galkap i cih zong i kumpi mah, na ut kei uh zong i kumpi mah maw. Tua hi mah bang Kawlgam galkap, Kawlgam i khut sungah Zomi zong a lang bang om ding, kumpi nasem zong om ei, uanthan zong om ei, sia uan sia mah kumpi nasem zong om. Tua hi mah bangin ah no a pualam ah PDF Zolandte khawng sangin ah Kawl kumpi khut sungah Zomi nasem lubawk mi tampi tak om zaw lai maw. A pil zaw zong om zaw ei, a tua ten zong a thu zawh loh mana, cih nading om loh mana, amau khut nuai nasem hi in ah gam hoih ding cih khawng, minam thupha ngah ding, minam ah lawhcinna om ding cih khawng a ut lo kuamah om lo ding. Tua hi mah banga nekguk nene cih khawng zong i zawn man ahi ve. I huaiham man, i zawn man a kihuaiham. Mi khat in tai in deih leh en zong nei lo i manin makaipi khat in neih haza mah lo ding maw leitung hi ven. Pasian nasemten zong haza thei hi ven. Tua hi mah bang leitung kumpi nasem cih pen hazatna lungsim om mah ding e, bang hanga kizawng hi ven. Tua hi mah bangin ah hih i Zogam buaina pen hoihtak ngaihsun un. Minam dangte khawng tawh kipawl a i minamte khawng nong bawlsiat vua, ahih leh i minam thau tawh a om kei zongin Pasian in thupha pia het lo ding ahi aw. In tua hi mah bang galkap a utte ut, lut a lut lo, a ut lote lut lo hi lel e tua. No gal lelh ding, no cikmah hun a zo ngei lo ding, no gal lelh kuan a, Zomi khangno khempeuh in Kawlgam galkap sungah Kawlgam galkapte do huan ding cih khawng no a thau kicing nei maw? Ahih kei leh no dan a mi hai lo e. No lamah mi kai khinin no lamah mi hong lut khin leh amau sih ding ut lo. Amau sih ding ut lo. Amau zuau thu gen ut lo. Amau zuau thu nasep ut lo. Gentehna no lamah Zomi khempeuh kai khin leh cin Kawlgam galkap tawh kido leh cin na vek vua vut le vai suak ding. Amau tuam uh khin. No zong tuam uh khin. Ahi zongah no pen na bek kik thei lo, na ciah nading uh om lo, lauhuai kisa ta. No le no pen lungchung nawn lo na hih man un ah no tawh kibang dingah, mawhmat dingah, no thuak bangah thuak dingah mipi mawh nei lo te man cih khawng. Tua ahi thei ngiat lo. Zomi na it tak vua leh Pasian thu um vive hi hang. In Pasian maipha zong en unla. Mi tua dan a na kaih huang Kawlgam galkapte zo tuan lo ding. Kibang ding, phatuam tuan lo ding. I Zogam ah sia lel ding. Tua ahih mah bangin ah hih Zoland makai, leitung bup a om Zoland makaite ahi zong gam sunga galkap a dingte zong pil hun mahmah ta hi maw. Na din nop vua leh no ding lel un. Zomi mawh nei lo khawng, a ut lopi khawng kai cih khawng. Tua hih mah bangah kidophuai mahmah maw. Na tua cih vua leh Pasian in ah a thu hong khen pelmawh ding maw. In sawt lo ding. Gentehna Laitui khua a sanggam u le naute in zong ei mi thautawi om ahih teh hoihtak ZRA te kah sam maw, huhna ngen in ah hoihtak a phisian zawh nang maw. Amau zong naupang no nupi vive ahih mah bang hehpihhuai maw. Zogam ah lo kho in ah i mipihte om kei leh i Zoland i phuathang kuan a nong vak ding. Na khawn kauh sum, matawta sa na kauhna uh, tax khawng na kauhna uh, lo kho mite om kei leh no bang bang kauh nawn ding. A tua teng mah gu nuam a thautawi ve uh cin. Na do nop vua leh Naypyidaw khawng pai ve uh a. Na lawmte uh in ah tun panmun hawm zihziah khin in ah hong do lua ding kisa. Tuni bang BBC in bang gen hiam cih leh Kawlgam makai thak dingte in ah Naypyidaw Yangon kim ah a om nading uh hawl in vak hiauhiau ta ci maw. Tua hi in ah tua tiangin panmun hong la leh Kawlgam ah la al thu ping lut kei in ci, US in zong huh vet ken ci. A tawpna sawt semsem, cimawh semsem, Kawlgam galkapte khauh semsem. Tua hi mah bangin ah tawlan yi cih pen ei sungphiat ciat hoih a kisat tek ahi mah bangin ah hoih i sak le en sem ding. Gam sung nuam i sak le gam sungah thosi thovai thuak nuam i sak le lut lel ding, om suak ding. Na khantawn ah om theih. Ahi zah a ut lopi mawk kaih theih hi lo maw. Tua hi mah bangin ah Kawlgam galkap deih lo, mi that, ahih kei leh aana galkap kai cih cin tun ei le ei kikai cih khawng mi zong hi lo maw. Kawlgam galkapte kumpi zah in ah thau nei in ah vanleng nei leu cin Kawlgam galkapte a lungduai mahmah hi aw. A lungduai mahmah hi. Ei le ei ki-uk leng zuaupi, zuaupi maw. Zuau le na cih zong zuau sangah thuk zawm le zong a gen nuam lai hing. In zuau dawi hi in ah, tua dan min cih leh, ko a phoih ko Zolente zuau hong kici bang hiam? Ei le ei kisisi ding e. I gam sung leitung bup ah muhna, mi muhna bangci kaih mihing kona dan mah ka hi uh hiam? Pil i kisak mahmah hang a pil lo dan hi ve cih khawng kingaihsun ding e. Hoih i kisak mahmah hang, gam le lei a ding thau tawh i kisak mahmah hang mipiten tua zang mu lo dan ahi ve. Kawlgam kikhel le zong Zogam sung kilem kei le mawk napi e. A hoih lo veve galkapte belh ding mah hi zaw e. Tua bel a tawntung ken ka gen den hin maw. No zong kimudah hi tuan lo Zomi vive, kidodo kei ni. Gal kidona, haksat gentheihna, zawnna piang thei gige. Leitung bup a zawng pen a galkap a thau la kicing hi lo, tu dong mah gal do mah ci tentan zawng semsem ding hi lai. Leitung a zawng pen tu dong mah thau tawi nuam lai. Zawng semsem ding maw, zawng semsem leng kisia semsem ding. I gam na it takpi vua leh thau khempeuh khia leu cin maw. I minam khat ah thau tawh khat om ding. Leitung pen kiliansak in ah panmun deih kei leng, panmun ya thu deih ngawh liang kei peuh leng leitung a kilem lah nading om kei maw, kilem nuam peuh leng. I kilem loh, not loh man a, makai khawng i ut man a, kilemna khawng mi, Zomi bang a tam het lo, kithutuah zo lo cih khawng. Zomi cin zong hih kei pau a thei khempeuh maw, hih ka pau kamphen a kul lo khempeuh Zomi ziau le bang beh, bang phung na hi uh zong a maw. Tua hi mah bangin ah hoihtak ngaihsun un. A sawt lo in ah Laitui khuate kahna, lungpatauhna, sandahpiahna, Zomi bupi zuih ding maw, Zomi bupi in ah Laitui khuate hong zui ding hi cih tua. Hih mun pan gen nuam ing ei, lungdam ei le. Kilem mah thupi maw leitungah. Bangzah tak kumpi a hoih kei zaw, ei minam sung hoih lel leng zong a nuam hi ziau lel. Innkuan sung nuam leh tua khit ciangin ah kumpi paito ding. Thau tawh cikmah hun in ah ngengchian yi peace ngah ngei lo ding maw. Bye bye. Hello. Tua thu ka gen ding pen bel gen kei leng bel kei a ding bel hoih zaw maw. A tu sung teng mah kei hi ka skin care ka muk sanza teng Pasian hehpihna tawh khawng kai teh buai kai teh. Hi a zera li ai zong Zomi vai ai zong nai ngai ai zong pen ka pau in lo sawt maw. Tua nga hi dan a ka om hang a kei zong Zomi lak a Zomi khat mah ka hi teh. Hi Facebook ah mate Zomi nu le pate i kikona ci ni, tun a tate uh a kimatsakna thu khawng a date i bang a le a lungkhamnate ong muang ai cia message pen kei kiangah tampi tak ong lut e maw. Tuate ka sim cianga aw ka tapa ong kimatsak, ka sanggampa ong kimatsak, tua ka muh cianga aw kei pen hih Zomite lakah seli khat ka hihna maw, seli ka cih ciang pawlkhat in zadah e. Ahi mah hi lel ahi cia Zomite sungah maw, follower hau ka thugen a ngai nuam zaw deuh, a thuduh a en ahi zong, a zangnopsa a en ahi zong mi tam ahi teh, kei pen ka pau dingin ah kilawm ing cia tua pen hong paukhia hi ke. Hih Zolente in galkap a lak tawh, a lak thu tawh kisai pen thang lo mahmah ahi cia kei zong bangmah hi le cia zani satsu ding cin ah a live uh va ngai kha e. Ka va ngaih ciang lawmte beh a piawn nak pai ngei, kei bang Zolente live pen zani ka ngaih cilna hi maw, en ngei lo, seiwensa lo, en ngei lo na. Ka thuduh mana ka et cianga Kentonte pawl bang a thugen cianga amau pen pilna zong sinai cianga siam mahmah e. Siam mahmah, kei nangawn bang ha galkap bang va lut ciah din, galkap bang va lut nuam ke maw. Amau i example a gen pen hi, leitung bup ah pen gam tampi tak pen hi dan a sitta a suhsa om ahi. Na Korea mintan na deih BTS te zong tua dan mah, US zong a kisap le tua dan mah lut ding cih khong tua gen ciang a hi kei e, hi kei tawh, a hi kei tawh kibang a, a hih lohna thu pen. A no pen bang hi leuleu ve. Hih US a pen bel a kisap le စစ်မှုထမ်း mah ning ci a, ei US a om nuam lua kisa in a refugee ahi zong asylum ahi zong kila in a lungkim taka en pen lemmat thu in a kilut e. Maw a kilut a နိုင်ငံသား a kikhan US a kisap le i kuan mah kul e. I ut kei le la i ciah kik kul e maw. Tun i Zogam ah no pen a bang? Tua hi ve ka question pen. No pen Zogam uk ding a kumpite maw? Ko ong deih lo tampi tak om e. Ko ong deih lote pen ong kaigawp hi le teh. Bang a le, a lungkimte lut ngeingai di le le a, tawlai i utte, a sawl kham zawh lo a zawh a lut khangno tampi tak om e maw. Tua a lungkimte lut di, tua nga no ong deih lo, no ong support lo. Ko le ko, ko i gam, ko i huang a om mi khat pen a te a dam ah, mate, nong kaih uh le tua pen ma a la sang a suk zaw hi ta. Ma a la te bang lolo se chi ni ca, i ut zaw, i ut kei zaw, i kumpi hi lai na. Ama ong kai le bang be on, ong kai hi na. Tun Zogam ah a no pen a na om lo pipi. A no pen ong deih a om a, ong deih lo zong om, ong deih lo teng nong kaih le pen tua pen bel dictatorship mate tua i do do, i do do, i deih lo mahmah, စကစ te tawh a kibang hi ci pen phawk kik ding kisam. A live te uh bel maw, i khuak level a cin kei le bang ngaih kha di lo. Lawmte thugen siam lo a gen uh ciang hi lo mahmah in a. Maw, a hi lo mahmah tawh kibang ahi ciang a, kei nangawn in um ka dekdak hi, hi mah ahi ve. Ca bang, kei bang bang, tawlai hi sitta bang va sem le. Eite i do kei hang Kawlgam a kikhel hi lo. Mate Yangon Mandalay a miten leitung zong a phawk hi lo. Nop a sa lo a Kawlten. Tua pen ei Zogam uh ah a genthei mahmah gam a inn a om tangval teng kaimang cih pen a nu a paten bangzah ta thuak la ding. Tua ahi ve a dik ah. Bang a tu mahmah in a tu kum sung in a Zonung na cihcih uh tun kum 5 pai hi ta. Mi luang tampi tak zong a si hi ta. Maw, tua hi na hunte pammaih, mihing nuntaknate pammaih e. Kei muhna hi e, kei viewpoint hi e. Zoland te hon khat beh he in cin maw. Tua beh tong kei i concept pen no nong laihsak thei om lo. Kei muhna ken zong gen khon om, no zong no muhna no gen khon om hi lel maw. Bang hiam cih leh hih hong tun ma in a zong nunglam in a video tam veipi a bawlsa om hi. PDF te in a, Zoland ahi zong, PDA te ahi zong, CDF Tonzang ahi zong, PDF min pua limlim te in a i motto pi pen bang hiam, khatvei dong ngai kik ding hiam? I gimpi, i theme pen bang hiam? I purpose pi pen bang hiam? I message pi pen bang hiam? I vision pen bang hiam? I mission pen bang hiam cih pen khatvei dong ngai kik ding hiam? I vision le i mission pen bang, pi ki-ukna vaite a dokhia dingte i ve. Tua hi ve na vision uh, tua hi ve na mission uh. Ahi zong a, no ukpi deih lo in a, ukpi a dote pen ukpi bangin a hong gamta kik, ukpi hong suak kik. Na hihna uh khatvei kian pha kik ding. Ukpi deih lo mi khat ukpi suak kik ta cih pen nakpi takin a Zomi sungah a dah uh hi. Hih na gamtatna uh i et takteh Zomi sungah no hong support te na tawm, no hong it te na tawm, no hong tha hong pia te na tawm i lungsim pen 50% bang pen lungkiasak zo ding hi na hong lamen mai. Hih hangin a Zoland pen ka puk lawh khak ding uh nakpi takin a dah uh hi sai. In a makaite hoih takin a, a hun lapin a na handle siam mahmah uh kul ding hi. Na kaintuai siam mahmah uh kul hi. Vai khat a voih thei pen in na siangsak mengmeng uh hong kul kha ding hi. Tua deih kei uh leh PDF Zoland pen Zomi a dingin a, ahih kei leh PDF Zoland a dingin a Zomi pen tua zah ahi nawn loh khak ding pen dah uh hi ka sa hi. PDF Zoland te in a na paulap vuah ci ding maw, ahih kei leh no lam panin a i et tak ciangin a bang hiam cih leh galkapte in a hong la thei dinmun a ding veve. Kawlgam sung mun tuamtuam ah en leng galkapte in ukna a ngahna munmun ah a galkap ding un a mi a mat ziahziah pen i theihsa hi. Ahi zongin a Zogam ah hong tung nai lo hi. Tua ahih manin a Zogam ah hong tung leh zong galkap ah hong kiman ding khangnote na hih manun a tua se sangin tua Kawlte Kawl Zogam ah hong tun to theih loh nadingin a Zomite PDF ah hong lut in a tua la pan a dal khawm hi leh hoih zaw ding hi ci-in a na ginna uh tawh thuneihna le ukpi vai takin a nong gamtatna uh, nong gencianna uh zong mu thei hiam? Hih thu i et takte, no lam pan i et takte a hi ding mahmah tawh kimang hi. Ahi zongin ah i theih ding khat ah pen ka gen theih tawntung ah, nungin ah video te ah zong ka gensa om mah bangin ah, ei pen galdo dingin ah mi kisam kha mah ni. Ahi zongin ah tua a mi i ngah theihna dingin ah ukpi vai takin ah thuneihna tawh bantang kaih dingte hi lo hi hang a, eite pen amau i ut theihna dingin ah thugen dingte, amau a zol a kul le zol bawl ding, khem a kul le khem zaw ding. Ahi zongin ah thuneihna tawh bantang pan a kai a galkap lutsak dingte hi lo hi hang cih pen i phawk ding nakpi takin kisam hi. Tua khit takte no le no zong khat vei kingaihsun kik ding, no bang hangin ah PDF a lut, na lutna hang uh a bulpi in ah bang hiam cih leh, makaite in ah mi khat peuh in ah aana thuneihna tawh hong sawl a, na pai uh sangin ah no le no kipiakhia nuam a, piakkhiat nopna lungsim tawh a volunteer nget ding a, ka sih le zong ka luang peng a mi ngei ci a kizo tak a a paite na hi ve uh a. Tua ahih manin ah mipite in ah no pen hong kizahtak in ah, hong kithupi sim in, hong kimuhna ah hong kipitbawl hi. Tua pen no na bo uh, Kawlte pau le auh ci luat, ahih kei leh no i na theme uh mede, na gimna uh, na gelnate uh pen no bang hangin ah PDF a lut cihte pen no mangngilh ta. Mangngilh ta na hih ciang uh a no bang a lungsim a nei lo, no bang kipiakhia lo khangno tampi tak khua sungah na muh uh tak ciangin, hih teng pen hong lut den le maw, en gualzo thei ding hi veng cih na muh uh takte it la lo mahmah na hih man un ah, hih a ut lopi teng pen no i gualzawh nopna hangin ah thuneihna tawh nong kaihkikna uh ahih manin, hih pen lungngai dih in. No na hih uh leh, a na sih uh leh zong a si ngamte hi uh teh. Tua khit takte makaite na gen theih mah bang uh a, ko pen kipiakhia ding i zawh leh zong tua ukna, tua thuneihna zong pen ko a kipiakhiate in ah thu nei tuam pah ding hi tuan het lo na, mipi thuneihna hi ding hi ci a na kammal uh om mahmah bangin, no pen na khempeuh a kizote na hi ve uh a. Ahi zong tua note i kizawhna munah, note i kipiakkhiatna munah, note i sih ngamna munah a kizo lote aana a si ding a na kaih uh pen, hih pen a man hi lo hi. A si ngam teng va pai pen a mawh lo. A si ngam kuamah kiom kei. Ei. A hang no pen a si ngam teng na hi ve uh a. A sum le zong a sum ngam, bai le zong a bai ngam teng na hi ve uh a. Tua teng kiton khawm a no om khopna uh hi, no om khawm teng pen lungkim tak a, na tawm uh le zong tawm, na tam uh le zong tam, tua tungah Pasian in hong ompih peuh le gualzo ding hi hang ci-in ah, mah thasan ah a gamta lel dingte na hi ve uh a. Ahi zong no a kizote i kalsuanna, sihna luanguam na tuakna sung uh ah hih a kizo lo khangnote na kaih nop uh pen tua pen thiang. Na kaih uh, bangtak pan na kaih uh pen thiang. Ahi zongin ah tua bangin ah a kizawh theih nading uh a thu na genpih ding uh, na zolbawl ding uh, na khem uh lo tawh na khem mai zaw ding e. Bangtak pan na kaih uh sang a tua ding hi zaw. Gentehna in ah khasum hong pia ding, kha khat in ah teng 10 bang pia ding hi ung. Pia lo ding na hi ve uh a theihsa, zong pia lo ding theihsa. A hang a hong pia ding hi ung ci-in ah zawlzaw in ah, hih lai munah amau lungkimna, hemna hang ahi phial zongin ah amau i khensatna tawh hong lutte ahi ding uh pen thupi ahi ve. No tua hi lo in ah, bangtang pan a kai thau ngat a dah, tua kai cih pen no, hih pen man dek lo. No i na mutu tawh kituak lo ahi ve. Na mutu pen bang, liangko kikim ding ahi ve. Zomi sung liangko kikim nam ding. Hih pen liangko kikimna ahi dia. Hi lo ahi, tua na gamtat uh pen liangko kikimna hi dek lo. PDF Zolandte, tua na gamtatna uh, PDF limlimte, tua mi na matnate uh, galkapte na sap uh pen liangko kikimna hi dek lo. Liangko kikim cih pen bang, i ngaihsut bang, i puak bang hong puakpih lote telsiam a, amaute tawh balance taka nuntak khop theihna pen liangko kikimna hi ve. A mawh mi khat, no muhna a mawh mi khat pen no ut banga thukhen ziauziau lohna, amau i gamtatna, amau i ngaihsutna, amau mawhnate telsiam a, tua tungah thukhenna a kilawm neih theihna pen liangko kikimna hi ve. No PDF te liangko kikimna cici napi in ah, no ngaihsutna bang hong puakpih lote pen thau muk ngat in ah, tun na mi matte uh a takpi maw, teng 60 tawh ngen. Khat kitat nading teng 60 ci. Tua pen no, na, pawlkhatte na a genna uh bang ci. Galkapte le teng 100 bang ngen ei ci. Tua le no galkapte zui ding maw? Hih galkapte gamtat dan deih lo a, dawkhete na galkapte gamtat dan a zui kik ding maw no? Galkapte in a lampi khak in a khuan ngen. No zong ngen to, bang hang? Galkapte zong ngen hi lo maw ci, no zong ngen. Galkapte mi man, no zong man. A mi matte khahsuah kik ding ci, galkapte sum ngen ei ci, no zong ngen leuleu. Tua le no bang? Tua galkap ki-ukna, tua ukpi ki-ukna a deih lo a hawlkhia maw, ahih kei leh tua ukpi ki-ukna pen no khut sungah om zaw ding a ut a ma pangte a koi zaw nei uh a? Na gamtat uh khat vei ki-en pha kik un, kilungngai kik un. No i lutna, no i view lam pan en lo ding a, mipi view pan en zong en ding e. No pen, tua view pen no muhna panin a man mahmah ding e. A hang hiam cih leh no piakkhiatnate na kingaihsut uh takteh tam khin lo mahmah ahih manin a, hih ciang i sep del tak to cih pen ngaihsun kha ding in a, man kisa mahmah, hi kisa mahmah kha ding nei ve uh. Ahi zongah a dang view pan a khat vei en kik ding. Mipi view pan a en kik ding. Na galte view pan a en ding, na lawmte view pan a en ding, na inntung na innuai, na inndom na innpamte view pan a en ding in a, hih gamtat pen i motto tawh kituak hiam? I vision mission tawh kituak hiam? I gengen liak hong kimna cihte, i gengen ukpi do khia dingte a kituak mah hiam? I gamtatnate, i kampaute, hih pan na gamtatna uh pen siang gen taktak le. No, no, no. Zomi i nu le pa dinmun, Zogam makai ding. Neihna na khut sungah zaza om hi nai lo e. Na ukna uh khuapi khat le nih bek hi pang. Tua lakah ahi zah thuneihna nei nuam maw? Tua hi leh Kawl pumpite bangin ah Kawlgam ukna nei sin le cin baih kei tak ni uh ci. Hih dan nang taisuk le cin nak baih kei ding uh ve cin. Hih kong gen teng khempeuh pen bang hiam cih leh, na gamtat uh pen na motto tawh kibang lo hi. Na gamtat uh pen na vision na mission uh tawh kipelh ta hi. Na gamtat uh pen na thugengente uh tawh kipelh hi. I lehngat sitset ta hi. Tua ahih manin a khatvei lungngai kik ding. Na gualzo nop luat manin ah Tedim lak ding sawm mah uh teh, tua dingin galkap kisam hi uh teh, telsiam lua. Mipi in kitelsiam lua. Sum le pai tampi kisam, kitelsiam lua. Ahi zong, ahi zong, tua mipite na ngah theih nading uh a, a thu a la tawh zo ding e. A thu a la tawh na omsak theih sawm ding e. Na omsak zawh kei uh a leh bang a, tua ci koih lel lo a siam lo maw? Ahih kei leh mipi lungkim zo nawn, lut zo nawn lo maw? Tua hi ziau lel. Lo hi thuneihna tawh lak nading thu khat zong om lo. Tua pen na gimna tawh kipelh cip. Hih bang na hih uh leh Zomi sungah pen na mailam uh mial mahmah kha ding. Hih bang nong taisuak lai uh leh na mailam uh pen mial mahmah ding. Mial mahmah ding hi ziau ei. Tua pen no le no na kimuh theih ding uh thupi hi. Mi hong muh theih thupi mah, no le no na kimuh theih sawn ding zong a thupi kan hi lai hi.